sa dudan ni ti paparo tanui di nagagatang agtrabaho kas ko na nilelong ko tanui tan mamalini ti makamo at muris ikada agarado katwan na taygin si senyorito agin babak ng kada ang pagwapo na malbaliwan nga ang paiso di ugali ti paparo kaatwan na itan ti malagbisyo panagsukal kena sigarilyo at tapayen agaritos abaparo ako namlano siguro no agarwat dawaw na palalungem awan kwartada uray sinsilyo man manungitan ti baruan ang takmengan kaatuan na itan babaru ti dayaan man manubanitan ti baru di kataldalunan di kaatuan na itan paparupa papartikan pukawen apak baru no ang sarita dakit kaslapod no kaadwan na merti niluluko di trabaho no di tamatandanan umamandaran na yan ingardan no aya pamiti pangalan na yan alis to da ama ayban man manu